Evet, Cemre'ye de Brezilya fönü yapacağız. Cemre'nin saçları kıvırcık. Uçlarında sarılar varmış, kapatmış kendisi. Kuru ve yıpranmış bir saç. Yıpratmadan saçları hem bakımını yapacağız hem de dümdüz saçlara kavuşmuş olacak Cemre. Cemre'nin saçları kurutunca böyle oluyormuş. Cemre kurutmak istemiyor. Cemre çok üzgün. Evet. Şimdi çözeceğiz Cemre'yi. Cemre'nin saçları bitti. Cemre'nin saçını kestik, bakımını yaptık. Brezilya fönümüzü yaptık. Dümdüz, kabarmayan saçlara hakim oldu. Saçı da güçlendi. Ne düşünüyorsun Cemre? Akın Bey teşekkür ediyorum. Ellerinize sağlık. Çok beğendim. Artık kabarmayan saçlarım var sayenizde. Teşekkür ederim. İyi günler Daha kullan. parlak, daha yumuşak. Teşekkür ederim. Çok Teşekkür sağ ol. İyi günler ederim. kullan. Teşekkürler.